Anak gadis jalan barampe, samo gadang kasadunya. Nak tahu jo katonan ampe, kita bantang basamo-samo. Di Minangkabau ada aturan mangece supaya orang dak tasingguang. Nan disabui katonan ampe, yaitu kato mandaki, kato manurun, kato mandata, jo kato malereng. Kato mandaki adalah kato untuk yang lebih tua dari kita atau orang nan dituakan. Harus kita hormati melalui perkataan dan perbuatan sehari-hari. Nak jan samu sawah jopi matang. Nan kedua adalah kato manurun, adalah mengecek dia orang nan lebih muda dari kita. Nak boleh kasar, mencaci maki, apalai ditampek rami. Adat Minangkabau mengatakan, elok nagari dek nan tua, rancak tapian dek nan muda. Artinya, orang tua harus membimbing nan muda supaya bersikap elok. Kato manurun biasanya mengandung nasihat atau pembelajaran. Nan ketiga adalah kato malereng. Kato malereng digunakan untuk kekerabatan serupa orang Sumando, ninik mama, mintuo, ipa pisan, dan lain-lain. Kato malereng menggunakan kiasan atau pepatah betiti. Nan keampe adalah kato mendata, yaitu sopan santun dalam bakato. Digunakan dalam bergaul dek nan seumuran jo awak, saling menghargai dan saling menghormati. Elok-elok menyebaran, jangan sampai titian patah. Elok-elok dirantau orang, jangan sampai bebuik salah.